Chethan tha ko, secretary ba president ma ke. Cheyo ni ko, cheyo ni na. Rong si cheyo. Oi, kalang. Cheyo ni na. Rong si lo. Bang thongkoli bang phli ta banghini vet ke picholo. Kopi apotlo ante lake banghini aphan thanpet ke? Chinine detlo neli ke. Non det ma batai batai lo ante la. Batai batai lo. Non det kali ho. Pilo ante kipuji la banghini thanpet po ke? Lake neli ke chinine detlo. Long-et nangpo. Ante chua dur ke neli hala arlosomar ta berdunlo. Tar mane, lake keberdun pen longlok le. Ephong ke neli berdundedetlo, longdundedetlo. Secretary along neli chevanglo, lake longlelo. Tangte lapu henlo ma, arong lo ma. Nangli men chethan ma? Chethanji. Kopulo nangli men? Neli men ke Jotbe. Nara sorik lo ne? Dang ho, Mon Rongpi asor. Oh, to, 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 choro lo de. Oh. Olo, apoisa ta khoros olo, sitame alangtum nangbonai pipe. Ako poisa chevan ding nangnamdun sa ai. Lake nangpisi nangpidunde, nangjorunde. Ako hala nin pepho bak lodun chomot. Pachong-ong pon chomot, ta chuneng ta nangkiputanglo. Pachong-ong pon chomot pulo. Oh, kopi pelo ante? Kopi pelo kakang-ong ponji ke? Kang-ong pute lake ingho pen lo. Ingho pen. Oh, lake, oh, nangho pen chong-ong pon chomot pu chuneng ta lake. Ante komatlo lake nangpu ke nangho pen ko? Lake secretary masi nangpu lo. Secretary. Ke sot ang Secretary pulo. Amen pulo? Jiten Teron. Jiten Teron. Jiten Teron, secretary Jiten Teron si la nangho pen ong pon chomot pusi nangpu pu. Chuneng pen lo lake. Ako chuneng ta nangpaningjedun longledet mati. Chuneng netum ningjedunji pu ta. Netum nangpaningjedun longledet. So, secretary chingkime sang nangkipi netum sok puru ke phiyu si kepacho. Netum ke phiyu ke pacho kali, netum kesang mas asok masi ave netum ke. Long-un-e di. Long-un-e. Arje keme atum si long aphan pire ret pu ke ante. Lalo ante. Konat si kaningje, komat along si kaningje lake? Ladak si kaningjelo, ladak atum ano, arje keme keme atum aphan chong sang pidun tha lake. Sok atum ta dolo lake. Kalang. To, cholo. Te nangli men chethan ma? Neli men ke Christian Sepi. Na, to. To, choro lo. Ro apotsi, kene sang alam si ningjepo. Laso asang longle chak ahut abang ke nelitum si kechaklo, neli tehem si chingvailo. Kene halaso ahut abang ke Harrison la. Harrison, sitame halaso ahut inut banghini bangru, non ta hakhi do. Ako he. Sitame achiklo jontin. Secretary abang si apor me pete la president nangpi me to sang ke bon kan ti ai ne. Achiklo jontin. Sang ebek kerosene litre 5 nangpipo. Sitame chiklo jonthom anlo non nangkipipe. Non nangkipipe. Chiklo jonthom anlo. Sitame pini abang longlo he. Pini abang ke alam dokok masi pini abang jene tene hangdunlo longlo. Kopi abang lo te lake? Nanglitum karpen mama longle adam. Longle anam abang. Adam. Longle ke, kene akejoi si kepeklo he. Sitame la achiklo jontin sang ebek kerosene litre 5 ke nangpipo. Ke nangpipo. Sitame la ta chehangdunbomlo longle. Anke hala karpen abang ke sang avelo, pimu avelo pupo sang abek abang ke latum chojorlo. Neli ta chonamdunvek abanglo. 600, 800. Kecheng ako ke 500. Neli ta 3000 an pidunlo. 3000 an pidunlo. Non sang 1000 kelongji dolang. Non chehangdunlo. Amatsi Thomas abang ke pinoi pulo. Sitame keteng atum abang Jarkan tonpe nangpipedet. Lasi mo pen ta neli kechongdak chot apotsi laso sang kachehangdun. Mane laso alongle adam ke longvek nangji pu jalo tena. Longvek nangpo lake. Majok le kene sita, majok le secretary president nangcho sita labang ke longvek nangpo. Jongsi longle nangpi thekthe pulote atumi apor hangdunlo. Longle anam ke avedet, nangleledet lima pu. Nangleledet lima. Mate asang abek kejor ke hadak angsong pen aphan dolo mante pusi nelitum pulo he. Angsong pen aphan dolo ma, abek kejorji aphan ke. Ojasi nelitum thaklo he. Tame chiklo jonthom anlo nangpipe, sita pini abang ejenten longdun chilo. Kalang ma. Kehang bor-i. Nangli men chethan ma? Neli men Sadhona Rongpipi. Nata sorik lo? Dak Thevang aso. Thevang, dak mati.